Norok gift kholoma jaga bo bini mwkhang khe nuglak bo hwnkhe huijagwi tongo. Lasikra. Iko obo khe sinda boyar. Iko oro bo chwng saimani iko obo khe chwng puila phaso saimani. Puila phaso saimani mairum. Nasini. Thaliya to bus tongkha. Bo thangkha. Kolom. Lama kwtal tei hailaikha chwng tini. Yang tei lama kwtal hwnwi yang tei habwi phailaikha. Bahai wngwi sidu. Bo jora je nang o lama kwtal ba. Baba hai khayo bo. Khaijak se. Iko basui, iko se, iko oro horong mamani. Basui kaisa. Iko yang dara bwsa rachi jak do bokhai, borok kano saya. Ma tao sajita, swngo ko twi simi mwkhang nungna nango aswk. Iko bo lachijak besi, bo lachijak. Norok gift kholoma jaga bo bini mwkhang khe nuglak bo hwnkhe huijagwi tongo. Lasikra. Iko obo khe sinda boyar. Iko. Iko, iko, iko. Iko oro bo chwng saimani iko obo khe chwng puila phaso saimani. Puila phaso saimani mairum ko. Kaham. Iko tei kaisa bo borok twi si phaikha. Ang bo mankha. Aswk mairum kwrwi te hwno. Iko. Kok kwrwi ba. Iko nei. Iko tok phaikhe chanai tamo. Borok pura thas thas. Miya mela thangmani bo bini ko mela thangmani tamjani paitokha basai miya. Golagati mela bwra miya. Hwnkhe borok iko mela thangmani putala ma paina bagwi dukhu nang tongkhu bo. Nasini. Hingke borok tabuk mairum saimang saimang tamjani kok sawi mwnwi tonglaio. Norok khwnai tong khwna kisa kisa borok mwnwi manjak. Saro paso khe rwdi phubungna de. Oh. Ma, jona paso paso sinani norok ba. Paso paso khe singsangnai. Basui miya ano mela thangwi bo ano kat pai phaimani kahama kahama onek ang nokno phunugwi rwmani kisa. Bok sai tong tabuk mairum. Norokni mairum buphuru paibainai. Wngkha sai tonglai ko bo ano kat pai phaimani. Ani basui maya gwnang si do norok bono maya gwnang si bo. Ano pai phaio. Bo ano pai phaio. Goriani ang se tongo. Basui, basui. Bong abang. Kutung khu abang. Mohai. Iko kare bo boksajak tongo. Oro khe tenta. Boksajak. Je seri tong. Khainai ni masa current thang pai wngkha tei jang khainai ba hai phano khaikhe ta o current phairok. Current se disturb khaio ko dining table ni cover narwkma se pura ko sok dorop wngna hari. Sok dorop se do. Kwlaiya. O sok dorop pura. Tei naithok jak khna yang kolok wngkha logo. Lokma khe logo. Pas se kisa barota. O jaga kaisa kisa lama kaham hai khe, mane lama kaham khe lama naithok hai. Eko. Jaga naithok hai wngjak ta. Sabjani sogwi nai waisa bai thas kwrwijak manwi rok sokna ta. Umsak park ko, masih pa nugya ko. Habya ko ta. Omo barman bagwi mwktwrwi phaiya ta. Oro se mela wngo shed bisingo. Hare Krishna mwsama hai se yang. Hinkhe nila meke mela o o. Nogo thana hinwi dogan paina hinwi phai yango. Golaghati bazar phuno. Wansa channa siri tongo bono video sagwi talangkha. Thaliya to bus tongkha. Bo thangkha. Kolom. Bwthanai market kherjak tong sala he. O nok se naithokma khe nukjagwi tongo. Thas khe nukjak. Lama kwtal tei hailaikha chwng tini. Yang tei lama kwtal hwnwi yang tei habwi phailaikha. Bahai wngwi sidu. Bujor je nwngna o lama kwtal ba. Bai bai salai song no. Tei kisa lai thangwi karo. Bong nok kwtal e abo. Iko iko mo. Emo bong nok kwtal. Iko nok kwtal. Iko. Motor motor. Iye bisingo to bong nok. Ei, phari khe paima rwna. Nogo sok phaikha. Andar mondar khe achuk mo thaijani singani bagmani. Gorib borok tamo khainai. 10 teka mani kwrwi rang. Nwng le bahai ma tong phaiwi bwkra bari tei tongthok nok da khatang? Khatang ya? Hwnkhe da wngsala? Hwnkhe tongthok ya tangwi sasa? Hwnkhe nwng rw sajaya de chini ya? Bini iPhone no se mo video nai tongo. Buko nini iPhone phunukla mama. Khela da. A bai khe khela nai manse. Bo sai khin tore re kok kuk sa tiya tang di bai bo sai tam tor sak tere. Molo tang ha kale.